Meie erakonna visiidi käigus Ungarisse kohtusime me ka Ungari valitsuspartei Fideszi esindajatega või ka ütleme siis partei juhtidega. Loomulikult tuleb öelda, Fidesz on valitsuspartei ja ma ütleksin oma sellise võimu tipus võitsid just äsja valimised suuremalt kui kunagi varem. On olnud juba mõnda aega valitsuses. Nii et noh, see, mis moodi nemad on oma partei struktuuri üles ehitanud ja see, mis moodi nemad praegu teostavad võimu, on loomulikult hoopis erinev sellest, kus on, milline on praegune Eesti poliitiline seis. Meie oleme opositsioonipartei ja alles olid valimised, mis ei annud meile võimalust valitsust moodustada. Aga meie omavahelistes suhetes väga selgelt joonistusid välja meie ühisosa, piiride kaitse, perekonna kaitse, siis rahvusriigi kaitse, suveräänsuse kaitse ja loomulikult rääkisime me ka sellest, kuidas kaitsta rahvusriiklust ja suveräänsust Euroopa Liidus. Kuidas seista selle eest, et Brüssel ei kaaperdaks järjest rahvuslikelt valitsustelt, mis on ainsad demokraatliku mandaadiga valitsused ju kogu selles eurostruktuuris või kogu maailma võimustruktuurides, kuidas kaitsta nende valitsuste legitiimsust ja otsustõigust. Ja loomulikult üks oluline teema järgnevatel Europarlamendi valimistel, mis on juba ju järgmisel kevadel 24. aasta juunis, tuleb teha üle-euroopaline pingutus kõikidel rahvuslikel erakondadel, et saada võimalikult hea tulemus ja ühtlasi tuleb teha väga suur pingutus, et need rahvuslikud suveräänsusmeelsed ja konservatiivsed erakonnad valimiste järgselt hakkaksid Europarlamendis koostööd tegema. Me räägime ikkagi ühe suure võimsa rahvusliku konservatiivse gruppi moodustamisest Brüsselis. See ei ole lihtne. Liberaalid, globalistid meeleheitlikult töötavad sellele vastu, sest nad saavad suurepäraselt aru, et kui need jõud koonduvad Brüsselis, siis igasugusele eurofederalismile, ka rohepöördele, ka immigratsioonile, ka homopöördele tegelikult pannakse juba Brüsselis blokk peale. Nii et see oli väga oluline, väga olulised arutelud, mis meil siin toimusid. See on protsess, mis võtab aega. Me oleme sellega tegelenud tegelikult ju mitu aastat ja nüüd seltel kohtumistel, ma arvan, me tegime jälle mõned sellised tähtsad sammud edasi selleski.